Muuseumimaailm areneb ja uuendamist vajas lennusadamas asuv ekspositsioon. Juurde tuli kaasaegseid lahendusi, millistega luuakse emotsioone. Allveepärand on rikkalik. Meie merepõhjas lebab tuhandeid laevu ja paljud neist ootavad veel avastamist. Tänapäevaste vahenditega on võimalik aga näha, kuidas nad merepõhjas võivad välja näha. See, kus me praegu oleme, on kogu allveearheoloogia ala, et see on siis loodud niuk imaginaarne laevavrakk, mis on siis kolmeks tükiks läinud vee all ja iga osa siis peidab endas mingisuguste, kas siis esemeid, mingisugust lugu. Laevavrakkide osas on võimalik puutetundlikul ekraanil ise otsida uppunud laevade asukohti ning lugeda selgitusi ühe või teise aluse kohta. Valdavalt on tegemist sõjalaevadega. Suurt tähelepanu on pööratud erivajadustega inimestele. Nende jaoks on paigas uudsed tehnilised lahendused, mis hõlbustavad eksponaatide kohta info saamist ning liikumist. Kassast peale tulles hakkavad, siis me kutsume neid taktiilseid rajad, mis on siis on võimalik mööda neid radu täpselt liikuda. Siis nendesse kindlatesse kohtadesse seal on ka siis reliefsed tekstid või on kombatav mudel. Siin vaatab vastu maasilina laeva vrakk, milline avastati 1985. aastal Orissaare külje all väikese väina põhjast. Ja see vrakk on saanud juurde mõningad täiendused. Samas on kõrval ka väikene vrakki mudel, mida saab rahulikult katsuda, ka see laev, mis võis kunagi selliselt näljana. Ja see on kogu, peaaegu kogu ekspositsiooni ulatus. Meremuuseumi juhataja Urmas Treesen on 4 kuu jooksul aset leidnud muutustega rahul. 10-aastase välbaga niisugune põhi- või püsiekspositsiooni uuendamine on täitsa, ma arvan, et normaalne. Uuenenud ekspositsioon jutustab ka Eesti mereväe käekäigust ning annab ülevaate sellestki, mis ühendab näiteks Eesti ja Peru mereväge.